Kekelengen Tuhan, kai ndia untungna kita harus nehken Berita Si Meriah, ras kai untungna kita nehken persembahen bas masa-masa sulit? Adi la lit ombangna, la lit oratna kerina, ngadi saja ita. Kam gia ma bage pikirndu kin, kita kalak Karo enda ma e kin kerina pondasi ntah pe filosofi kegiatenta. Kalak Karo e kap nca filosofina. Nanamna situhuna, ombangna situhuna nina. Kai dage kapndu ombangna nehken Berita Si Meriah enda, kai ombangna ersembah bas masa sulit. Kuakap maka melala kal kalak mekisat ku gereja, mekisat erban bujur, la ngatehsa ombangna. Termasuk kam deba. E maka lit deba perkisatndu nehken berita. La ngadi enggo tehndu, rugi kari kapndu e lang. E maka adi lit kam jenda mekisat nuriken penggejapen, mekisat erban mehuli, situhuna enggo pe kam ndekah ketaren enda, la ngatehndu ja ombangna e. Wari enda ntah kuturiken, gelah tehndu ja ombangna. Runtung kal kita. E maka kuturiken sekalenda piga-piga untungna, gelah semangat kam kari ngerjakenca. Bage kin, melo dalih atau rugina saja kuturiken, tah merat kam untungna. Untungna re, iya, memang kalak Karo can kin tena usur. Aku lit kuidah kalak Karo enda sukses kal i Jakarta, Sitepu mergana bapangku ndai, Pak Robinson Sitepu. Ia anak Sibolangit, lit sada filosofina mantap kal. Sukses ia, bicara buat 20 kalak Karo si bayakna tah ia salah sada. Kam guang bandu maka kam jore kal, Pak, ningku. Ngerana kami ras bagenda nina, prinsip hidup pendeta nina. Aku kai pe kutatap, enggo can teku nina. Idahna kaheaman jah, enggo can nina. Idahna kotor manuk je ambar, enggo can nina. Idahna jelma jungut-jungut, enggo can nina, lit lalap idahna can. Ntah kita lit nge enda kai pe sidah gulutna maka malas si terkai pe. Idah kalak seringkenna kita kurang mejile matana, enggo gulut. Kurang bacarna ndehara, enggo gulut. Kena Covid sitik, enggo gulut, mate gulutlah. Bapa ndai kai pe tatapna enggo can nina ge. Kai nge jadi bas otak kalak enda maka banci kai pe can bage? Apa yang terjadi pada mental murid Yesus? Kenapa pada masa sulit pun bisa membawa berita sukacita? Kai nge enda untungna? Jenari kuakapndu maka kerja rani ka kita kelang-kelang masa Covid enda, la kap rotak bage gereja. E maka lit nge gera perpulungen e, tah lo rotak mo dramenah nina. E gia malo kam si melaskenca ndai. Lang ari. E si bage lo banci kari lit majune. Sibukaken sada-sada gelah sidat kari apana ya. Padan si ndekah ndai lit ikemukaken Jeremia sada pengalaman spiritual. Dia merasa ketipu oleh Tuhan. Enda i teks si bacaken abang. Tuhan, enggo tipundu aku, nina. Sebab bagenda bayangkenna, adi kudahiken kari dahin Tuhan e, lo kari lit masalah tena bage. E kap mindset pembentuk bas takal jelma rata-rata, adi kudahiken kari dahi Tuhan e, lo lit masalah e tena. Rembang lit masalah. Engkai tegorna raja, Raja Kiperus. Kiperus enda mersik, kejam, rikna kerina jelma. Salah ngerana pe keluargana, rikna. Lepak pengerana pe pegawaina, rikna. Jadi, ia pe kena penakit, ia pe kena dampak dari karakter Kiperus bage. E maka ertoto ia man Tuhan, "Ketipu kuakap aku, Tuhan, kudahiken dahinndu, melinga aku," nina bage. Jadi menurut Jeremia tangtangna pe memang ndahiken Berita Si Meriah enda la lit je soal bage. Kam lit kang bage perasaanndu, enca aku pagi Kristen, ntah rajin aku gereja, ntah galang kuban kolekteku, lanai aku sakit-sakit tendu bage. Mirip-mirip ras Jeremia. Pegalang-galangna kolektena gelah ola ia sakit bage. Tutus ka ia ertoto pagi-pagi gelah ola bangger, muat tunduh pe ertoto ka gelah ola nipi gulut. Ia ertoto pe kam muat tunduh e adi lit perlatlatndu ciger, tokohindu ka kalak bage, bas nipindu pe reh nge tukang kredit ngayakisa. Ncekakndu otakta enda bas nipi pe reh tukang kredit e, sering ras ciger ia ku rumah. Apai pe jantungen nge terena bage. Jadi, merasa ketipulah si Jeremia enda. "Tokohindu aku, Tuhan." Atena ula min lit soal bas perdalanen gelah enda. Kuakap e nge mental si ermasalah e. Ketika kita mengharapkan sesuatu yang pada dasarnya memang tidak mungkin, itulah yang menyebabkan persoalan dalam kehidupan. Kalak-kalak si melihat masalah dari sisi negatif, itulah yang selalu mendatangkan persoalan bagi dirinya secara lengkap. Kalak-kalak si salah mindsetna natap perbeben geluh enda nge si mbuena kal perbebenna. Kalak si lepak carana natap si la bagi ukurna ngereh buena si la bagi ukurna. Kalak si lepak matana natap kekurangan jelma maka reh buena idahna salah jelma enda. Kalak si lepak cupingna teknik megiken cakap si lepak, kalak si bage lepak ise pe datsa. E maka dungna otakna dem alu si salah-salah, si lepak-lepak, si la bagi ukur. Piah enggo otak enda pe enggo bagi embang pasiung, si mejin-mejin kerna bas. Enggo adi otakta bagi embang pasiung, ma kita nge nanamisa di si mbetu-mbetu kerna bas. Lo kalak e. Perlu pagi si catat. Adi si mejin-mejin bas otakta, nomor sada, kita perpanna, sebab kita nge si mbetu e bage. Itulah kesalahan Nabi lo e, Jeremia. Dia memandang bahwa hidup bersama Tuhan itu tidak ada masalah. Dan Tuhan tidak pernah berjanji bahwa ketika engkau bersama Aku tidak pernah ada masalah. Yang dijanjikan Tuhan bukan itu. Aku akan membuat engkau kuat menantang masalah. Labo la ermasalah. Dia memberi kita kekuatan. E maka mbencang ka me Jeremia enda, nabi pe kap mbencang-mbencang ka, e maka gua perbencang nabi enda. Perban latih kapna, lanai ateku nginget Tuhan, lanai ateku melasken gelar Tuhan pe nina, mirip-mirip ka nge ras perpulungen, lang kubegi anak Ketaren pe lit kang bage beritana. Mbencang nina riar kata bana ku gereja, aku lanai gia gereja, la kuakap cocok GBKP enda naka deba. Aku pernah kang kap bage ningku man perpulungenta. La kap ndu cocok GBKP enda, lang. Adi bage, ndigan pe lanai kam ertoto man Dibata ningku. E ula ka bagena, naka. Lang adi la kap ndu cocok Dibata enda ula nai min kam ertoto atas ndigan pe, tes min. Apai kam pang je, ula nai kam ndigan pe ertoto. Muat man, muat tunduh, erkai pe ula nai. Adi la kap ndu cocok Dibata enda, tes dage. Lit kam pang. Apai kam si ngilas tendu GBKP, mulai sendah ula nai kam ertoto dage, nggit kam? Wah, kak lokai tapang, bage-bageng. Jeremia pe bage, ngilas teku Tuhan enda, lanai ku nggit ngerana bas gelar Tuhan, nina. Terakhirna, tapi Tuhan, kam kap si njagai aku, naka terakhirna. Enggo bagi biang idah gayo, dahupken biar ka gantipna, tadingken rugi ka, bage. E maka terakhirna kal nina Jeremia enda, "Tuhan kam kap si njagai aku," naka. "Tuhan kam kap si tuna." Memang, apa ya, aku keuniken kuakap Dibata si sembah kita e. Bagi bapa kal kuakap ia, bagi nande. Jungut-jungut te pe begikenna, angka anak enda nge kari tena ka. Jungut-jungut Jeremia, angka anak enda nge kari tena. Angka anak tuhu dungna kap maka terakhirna bas teks Jeremia ndai. Sinik kal ateku Tuhan, ma dorek gara lalap api ndai bas pusuhku nina. Makin dorek. Aku yakin aku kerina ita perpulungen enda ndu, selat-lat-lat-latna kita, lit nge bas pusuhndu kebujuren. Cuma mon-mon kurang si latih. Kurang si latih kebujuren e, seh maka menang usur sisi negatifta melihat kehidupan lang yakin kal aku, apai kin kam jenda si lat-latna, pasti lit bujurndu. Apai kin kam jenda contohna, tutang lebe, apai kam jenda si lat-latna kal kin. Si usur noko Hindahara lah, tolong. Atau kam Moria si usur nebu-nebu bulangen, apai jelmana. Pasti lit bujurndu, pasti lit. Kerina jelma gua pe lat-latna, lit bujurna. Persoalanna, yang mana sering kita latih, di situ kita peka. Kesalahan Jeremia, dia salah melatih diri sehingga maka kekurangan-kekurangan si la bagi ukur, usur itangkap sensor-sensorna, matana, cupingna, dan sebagainya. Tapi adi erlajar kita tenang di depan Tuhan, ketika kita mencari nuansa tenang, jujur pada diri sendiri, reh nina Jeremia, "Tuhan, ternyata, ternyata Kam kepe si njagai aku, La kepe pernah aku tadingkenndu. Memang dalam ketenangan dan kejujuran kita akan mengerti kebenaran. Ateku muat kesimpulan sementara arah teks enda. Man bandu kekelengen Tuhan, masa-masa Covid enda sulit ka e. Jujur kam lebe, payo nge kam tadingken Dibata? Apai kam anak ketaren? Jujur kam lebe. Lit kam jenda tadingken Dibata? Ntah kam nge cuba-cubandu suruh natap kegeluhen dari sisi yang lebih memperparah perasaanndu? Jujur kam lebe. Mesera kam kerina gundari? Gelah arah belas-belasndu e kari reh. Sura-surandu e maksudku. Apai kam pang jujur ngerana? Gelah si belaskenndu e kari jadi sendah bandu. Tuhu kam tadingken Dibata tah labo? Begenalah. Asal jujur kam bandu, tehndu labo masalah zaman enda. Pekulah-kulahndu masalah banci. Langa aku pe kuteh nge lit nge tantangan bas zaman enda, tapi haruskah aku berkata ini masalah atau justru di sini kesempatanku melihat Tuhan erdahin dengan cara baru? Bage terpaksa, maka Jeremia enda jago ia nantang mindsetna. Ih, ternyata luar biasa kam Tuhan. Ternyata luar biasa kam Tuhan. Kira-kira begitu. Aku kunen ka, kita me kerja rani sendah. Kupelajari bas Alkitab, kerja rani enda awalna i padang gurun. Dua peristiwa kerja rani i padang gurun. Teks si ibacaken pengantar khotbahta ndai, itu diambil dari padang gurun. Dua peristiwa kerja rani padang gurun. Si pertama kal lebe, pas kal bangsa Israel ngelewati Laut Merah, ia ayak Mesir, ngepar ia Laut Merah, terbelah laut, em igelari kalak enda Pasah, Paskah. Paskah ertina melewati. Adi bas padan si mbaru, Paskah ertina Yesus ngelewati kematen. E maka kerja rani kedua pada hari Pentakosta. Apa itu Pentakosta? Hari ke-50 setelah Yesus bangkit. Ngelewati kematen. Jadi bas Perjanjian Lama, hari Pentakostana, 50 wari kenca lewatina Laut Merah, adi padan si mbaru, 50 wari kenca keke Tuhan Yesus. Jadi, Paskah ras Pentakosta adalah masa kerja rani man kalak Israel. Pertanyaanna, uga maka suruh Tuhan kalak Israel erkerja rani e denga kal ngelewati Laut Merah, kai man peranin? La kak logis e. Tidak ada di situ masuk akalnya. Kenapa baru saja melewati Laut Merah harus kerja rani? Kedua, 50 tahun ca ngelewati Laut Merah, enggo me lit je si nuan man peranin? Adi perimo-rimo pasti lenga, ersuli pe lenga, paling-paling sayur manis je banci enggo kutiga. Sayur manis me lenga lit ombangna. Aku nungkun ka, aku man Tuhan, "Tuhan, kenapa Kam suruh orang Israel kerja rani balu melewati Laut Merah? Baru saja 50 wari melewati Laut Merah, kai pe kak lenga lit pencarin kalak enda, Tuhan? Apa ini? La kak logis perintahndu e." Aku pe mberontak kang situhuna. Banci jadi kam pe bas masa-masa Covid enda, "Loko kak rotak gereja enda, oh, kerja rani ka sanga Covid tah, tahna uang masuk tapi lo lit." Ertina perasaanndu enda enggo perasaan kalak Israel pernah ena. Perasaan lama. Tapi kenapa Tuhan meminta? Suruhna kita erban kerja rani. Si pertama kalau kulihat, kerja rani enda pesan pertamana tidak berhubungan dengan uang. Sama sekali tidak berhubungan dengan uang. Ipake Tuhan bahasa perjuma-juma i jenda, gelah Israel melihat bahwa di tengah kesulitan ini pun masih ada Allah yang bekerja demi kehidupan kita. Gelah ingetndu nake, adi kerja rani pertama si tuhuna, labo ban lit man peranin. Mpersingeti kalak Israel bahwa sanga la lit man peranin e pe lit Dibata erdahin guna kam. Isina kal bagenda bicara man anakta. "Nakku, lenga kita dat gaji," ninta man anakta, enggo bulan tua lah, tanggal 29. "Lenga kita dat gaji, nakku. Nencuba nakan dapur toh, Tah banci kari kita ras man, bage. Nina ku dapur, ternyata bisa kok kita makan di bulan tua. Ate Tuhan gelah ngataken bujur kita bas masa sulit enda, bage, bukan angka. Fokus kita pada apa yang sudah dikerjakan Tuhan kepada kehidupan kita, kalaupun di situ banyak ketidakmustahilan. Kerja rani pertama itu ngajak kita supaya kita memiliki optimisme bahwa melintasi padang gurun itu pekerjaan berat, tapi seh kesempatan enda aman kita, bage. Aman kita. Kerja rani adalah mencoba membuat orang Israel menyadari ketika tidak ada segala sesuatu, ternyata ada Tuhan menjadi sesuatu bagi kita. Ketika segalanya tidak pasti, ada Tuhan yang pasti bagi kita. E maka kerja rani tahapan pertama bas kalak Israel membangun optimisme di tengah kesulitan. E maka adi lit kam jenda, babandu pe ndai enda, tapi jungut-jungut kam, lo kerja rani gelarna. Lit kam jenda jungut-jungut masa kerja rani enda. Kam ngenca la ersembah adi lit. Isina kal labo si babandu enda, igejapndu Tuhan erdahin man banta masa Covid enda, kurang-kurang pe gajinta, kurang-kurang pe omsetta. Kerja rani adalah melatih mindset, melihat bahwa Tuhan masih bekerja di tengah masa sulit itu. E kap maka kusungkun ndai kam, tuhu nge lanai Dibata engkelengi kam, atau matata menjadi pencipta masalah, bali ras Jeremia, itafsirken matana, kai pe jadi persoalen, bage. Dan aku dungna bagenda kap pikirenku. Lo kap ndu kita si liahna kal nggeluh enda, adi matandu enda nge erbahanca kam erdosa. Baba-babandu mata si kai pe tatapna naik turun bana tensindu, me kam nge si sialna. Bage me isina. Baba-babandu cuping si kai pe begina ku das ku teruh bana gulandu, me cupingndu enda nge kam erbanca liah. Baba-babandu otak si kai pe tangkelina nambahi imbangndu, bage. Me kita nge lo liah punya otak, bage. Ega gua ngkakndu. Masa angap nge kam matandu enda matandu, tah matandu enda dalanndu bene, lo mata kalak e. E maka nina Paulus bas Pilipi bindu 2 ayat 5 seh 11, "Milikilah hati dan pikiran Kristus." Kenapa? Mata Kristus kai pe tatapna la ncedai ia. Mata kalak Karo kai pe tatapna ku das teruh bana gulana. Gua, mata ise nge matandu ena? Ula kam kari liah ban matandu, bage. Enggo di matandu ban kam liah, gua nampati kam, bage. Ma kita perpanna. E maka ban kerja rani nina Tuhan supaya orang Israel mencoba melihat padang gurun yang akan dia bentasi 40 tahun dari mata Tuhan, jangan dari matamu, bage. Matandu la ngasup ngalo-ngalo sede. Tendindu la ngasup ngaloken jelma si la bagi ukur. Yesus ngenca ngasup, e maka adi babandu tendindu ena, terserah. Ma kam nge perpan. Matandu la ngasup natap jelma si la bagi ukur, maka dipakaindu tendu matandu ena, pakai. Ma kam nge perpan. Cupingndu la ngasup megi cakap si la akapna tengteng. Minter ban negara iota. Cuping Yesus ngasup. Kita nge, cuping ise pakaindu, mata ise pakaindu. Simpel sekali. E maka nina Tuhan, ban kerja rani. Karena kerja rani adalah strategi melihat bagaimana Tuhan akan menuntun kita di padang gurun. Pake mataku di tengah ketidakmungkinan ena ku, matandu la ngasup natapsa. Kerja rani kedua, hari ke-50. La nge lit man peranin, bicara enggo lit pe sitik kal je. Kemungkinan lit nge baba kalak Israel erta-ertana ndarat i Mesir nari, adi kunen pilem-pilemna, lit kang deba teguna kambing Mesir nari, lit kang deba babana ka tepung roti, lit ka deba babana lembut, lit ka deba kantingna manuk, lit kang deba babana gereta, mungkin stok gandum tah kai deba kuidah bas pilemna ndai. Peranin langa lit, tapi banlah kerja rani, si bacaken abang ndai nggerika pe, potonglah lembu nina kakakndu tengah padang gurun ah, erdaya pe lenga, potonglah lembu, kambing sekian, biri-biri sekian, ih, galang kap kolekte kalak Israel tengah padang gurun ah lembu kapndu, harga lembu gundari enggo 80 juta. per keluarga. Anak Ketaren lit nge sekali 80 juta si bas amplop e. Kalak Israel Padang Gurun pe 80 juta per keluarga, sada lembu, sada jabu. Aku nen kunen luahndu ena, sada biji pisang pe labo sada jabu e de. Ence babahndu kari mbelang kal ertoto mindo man Tuhan. Tes gia sekali mulih gereja enda pasti mbue kal pertotonndu. Tuhan, pindo enda, pindo enda, tatap luahndu enda, sada biji pisang pe lang sada sen. Untung gelah barus Dibata nang kutayapken nge pe deh. Mela aku ngenensa bage.